Wy spylje jeu de boules, Sumers bûten, 's winters hjir binnen. Elke dinsdagochtend. Gewoan met syn allen hiel gesellich hawwe, mar we sitte wol, we gean wol om it winnen. Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Oh! Is spannend? Ja, het is hartstikke spannend. We hebben nog niks, wij helpen ze alleen maar. Hè? Ja, we helpen ze alleen maar. Wij zijn zo sociaal. Je kan de regering nog iets van leren van ons. Ja, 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 ja. Even een politiek statement wat hier ondertussen gemaakt. Ondertussen, wij doen aan alles. Wij verbeteren hier de wereld, wij doen hier Dat is alles. alweer een punt. Anders, wij moeten er wat aan veranderen. Doen. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit. Komt ie Hans, kom op hè. Daar gaat hij, meisje. He's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting. Nou, zult een keer even? Kom op hè. Verdorie. Ik moet eerst maar even rond. Ik durf niet meer te kijken. Dat is mijn laatste kans. Alles of niks. You only get one shot, do not miss your chance. Het is dus niks. Oh nee. Hoeveel is het nou worden? Nou, ik durf niet te zeggen. Ik krijg het niet uit mijn mond. Kun jij het zeggen? 13-0. Een ongeluksgetal 13, hè? Maar het is nou gewonnen, ze hebben wel gewonnen. Ja. Ja, En Nou, en eerlijk. wij staan eerlijk verloren. Wij, ik hoop dat we nog een keer gaan worden. Wij gaan deur. Ik vind het echt heel erg. Dankjewel hoor.